Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat subscriber, berjumpa kembali di channel yang saya kelola. Mudah-mudahan channel ini selalu memberi manfaat. Dan di kesempatan siang hari ini saya sedang berada di lab bisnis jaring dan pemasaran SMK Mangunul. Selesai saya memberikan materi, saya akan memenuhi permintaan salah satu rekan saya untuk mengupgrade laptopnya agar bisa digunakan dengan nyaman. Oke, seperti apa proses upgradingnya? Karena di sini kita akan punya dua laptop yang akan di-upgrade. Yang satu kita upgrade memorinya, yang kedua kita upgrade OS dengan memorinya. Mari kita sambut sama-sama laptop tersebut. Oke, kita ada di belakang rekan-rekan guru yang sedang sibuk membuat perangkat pembelajaran. Ya, di samping saya ada Ibu Inces, kemudian ada Mas Irfan sedang membantu tugasnya. Nah, ini dia laptop yang akan kita upgrade, ada dua unit. Pertama dari mereknya Acer. Kita akan upgrade yang ini dulu karena ini hanya di upgrade memorinya saja. Oke, langsung akan kita upgrade. Tentunya karena ini akan di upgrade memorinya, kita butuh yang namanya memori modul. Memori modulnya berbentuk sodim seperti ini, guys. Ini dia kepingan-kepingan memorinya ya. Selain kita butuh memori modul, tentunya kita butuh color untuk membuka laptop tersebut. Ya, ini ada obeng dan kawan-kawannya, perangkatnya. Oke, langsung saja kita simak baik-baik bagaimana cara membukanya dan bagaimana cara upgrade-nya. Kita ganti view.
Oke guys, setelah tadi kita berhasil memasangkan memori ke masing-masing laptop di sini 4 GB, di sini 4 GB. Jadi tugas saya untuk mengupgrade sudah selesai, namun ada satu tugas lagi. Karena laptop yang satu ini sudah selesai pekerjaannya, maka saya pindahkan posisinya guys. Untuk kemudian laptop yang satu ini setelah di-upgrade RAM-nya, ingin diganti Windows-nya. Operasi sistemnya ingin diganti dari Windows 7 ke Windows 10. Kita langsung gunakan metode cloning. Di sini saya punya SSD untuk cloning data supaya cepat. Kenapa saya gunakan SSD? Karena supaya transfer datanya cepat guys. Kemudian saya punya converter. Ini converter SATA atau USB, nanti kita pasangkan seperti ini. Dan kita cloning sistem operasi yang ada di SSD ini untuk masuk ke sistem operasi yang ada di laptop. Oke, seperti apa caranya? Don't forget, simak sampai akhir, mudah-mudahan bermanfaat, dan pastikan subscribe tayangan channel saya.